Au nei tai aula tatou whanau longo se mori mau le lana. Wale upumoni. Ele toi au mau kuia mo tatou tamaa longo fai le langi le fulong. O nei upu ta pena i oe ta pena. O na iai fo le tatou tai au. Tatou te o e fo. Ta iai mo le tatou wali o Yesu Keriso. Ke whatalofo pa whaino iatu. Pa ia o le tatou tai au. Tuku mo tamali e whapare polunga foi. E gata foi lea. E le pa ia o le aingali. Aleluia. Pei whamawhanawhananga le tua iatu. Tau whatalofo foi. Suma te whengai ngā me tatou kalisia. Ia le li le tai au. Pafionga nei o tatou tua tusi o whalinga. Tau pesuma le whao, whai pesuma le tolu. Kau whanonga foi le leo mai le rangi o whapea mai a tia. Ia e tusi. Amu ia e woti. O e woti o i le. E amata i nei o na pō. O le alaba o whetara i mai ai le nganga. Ne walato malo roi a lato ngā ruenga tina. Awa foi o lato ngā ruenga. E muri mai a te na tō. And I heard a voice from heaven saying, write this down. Blessed are those who die in the Lord from now on. Yes, says the Spirit. They are blessed indeed, for they will rest from their hard work, for their good deeds will follow them. Amen. From here to the Bible, 2 and 5 to win or run a film of a year. The Yata Yero Nalava be in a far wow. O se fima o se au fo e velo aso i se manatu au se manatu mo tatou o e ora le nei tai au. We must die in the Lord. Ia tatou woti i le whafonga nei mai. I don't say you must die for the Lord. You must die and I must die in the Lord. I tatou woti i le li. Au e ke oki mo le li. Ai e oti i le li. Sa au no fomba u fesili i le na au maia le fe au ia Ioane i Ioane. Le tusi leo, le tusi o leo i Ioane le motu o patapo. Le si le fia te lo tamata. Taimi na fa au uai. Ona baba ai leo Ioane le tau pulea. I found the word was sounded my language. And I heard a voice from heaven says, write this down. Blessed are those who die in the Lord. Hallelujah. Obviously, still there in leo, my langi wa Yesu Keriso, po le tua, po le nganga pa ia e o le langi. Ai saka e faia ia Ioane. Tusi lano lo. Amu ia le oti oile. E ke le amenga o mai le nganga o le lia tia. E lua i mea ta ua. Mo tātou le neitaia. E se ana whai ai ke risto Yesu ia Ioane. Kusi lalo mai Ioane. E se ana. O le mea mo mua o mai le nganga o le lia. Because everyone will die. Lei se sio tātou e ora mea. O le porkalame fona le atua. Le tuso whawhailau mora na tau katoru. O le aso e te whana wai, ma le aso e te oti ai. Si la fia le lei e le atua. This is our pathway to heaven or to hell is death. Longo winga, o le alo musu, o le alo fefe, o le alo le fioki, o le alo mama e ke le oki. Sorry, my friend. Amen. God's program
everyone will die. Amen. Ese foi o tato tapoinga. Este lo talitonunga. Porque me isika o oyo se vai pule, o oyo se pale mia, o le alaba le tua ina ngaluenga e te yai ke lo ia ke foma. One day you are going to face God through this. Malamelo manua kama yele ngango le ia kia. Ese hawa e fai ya yonge pushi lalo mele. Because hell is real. Ay makamaka le le kamile fai ya Yesu ya yonge pushi lalo mele. Oro nga ko kong le muyo sawanga. Male toe le ngata le wa maka kalama. Kau ko e mo se yo o kau ko su mar fale na feito wi. O le ko kala fa mau fa ilo. Fiku fa mau fa ilo nga il ke lo sol famu ala ko ses. Umar fiku sol famu fa ili nga pu. Au nga ili nga pu ele me fa ngo fi. Le tanyo sa wa nga le tanyo le popo ngate. Amen. O nga fa fa men ka nga e onu. O le iwa. E fiu chamata su e o ki wole pelo. Ai hili le pu ai kupunga ai sikasio. O me akele ni sapi pe mayo pio son fa mo maros. O mai le pau de la ko me fa o le fa tinga inga o kana ka yo wole. Pe lo markala ai Yesu don fa manaki tamata yala mai bali wonsa. Ele leilo bali wa ele. Praise the Lord. Hallelujah. Jangan kagok kele alul porkalan dia le. Amen. Persila. Fa pefeo woki mole. Fa pefeo woki ile. Le yasa skako ola. Olo kalia o Yesu e be bali. Fa ola. Ele solo. Kele o kako we la lau ko ai lo ko sa. Ele se no kusa o male lo kusa o Yesu Kristo. Amen. Wa ngeyo le ala kumoni male ola le se tasi lo tama pe ale mai ata. Hallelujah. Ke kalia lo Yesu. Onga e loa. Onga wa e kalia le baenga bo bo fa. Amen. Dalam ka ko lo ku paki o lo ku fa ola. La nga lo fa ola ina lo wa. Once you accept Jesus Christ as your Lord and your Savior, the justification is already done. Amen. Uma fai Kristo. Le tong yola, le me ka kong yola. O le yola e suya i le yola. Te ga tuai sa pe man. Te ga fo fa fitai kasi le kari o le tua. Aga mai liu mo. Life must die for somebody to live. Hallelujah. Si welo au pe kana ke fara karol fa. Ki we si. Jala fa ka ko kal. Kama kalia karol le. A uma kwa ya kalia le o. Kaka ika ma Yesu wele ni o. Yesu wele ni o. Wo fa lo mo ilo. Wa o tata sa. Wo o se mo. Asolei. Eu fui na tua ilota. Ina ya be o Yesu Kristo. Mali. Fa ola i ora. Paki dan. Kalau boleh kalau ya we. Itu ya kan ulo wana ko ni bilu. Haleluya. Tai afanya afanya yele. Afanya kele fanya. Sa umida le la sasa usilo fa. Amen. Revelation means reveal. Obe ala fa ilo mai ele tua asia ya lofa ya kwa. Amen. O ifo la ka kele complain le be ka ko se. La ngale ko ba ku ya te. O pole.
Ngawa e kalia le melo ngua ya ka ko faya. Live a holy life. Berbagai ngolong ngua ko ngal fa jam. It's a word sanctification. Amen. Baik vika, baik kusho salamu suiba, e fa pe fea o fa mamai tanga tona. O ke kewo wa fiong wa roto te iwo. Leia se me fa mamao e ngalu pole. Amen. Ke fiu ki kai le mama ma ngai o perfume, ai fa le mama lo la ka i mole. Amen. Isso diga. Uma lo e fa mamai. E kausia le pole atua. Pe melhor que ela cuspoia. Na o le tu maus ia o le mata. E fa ole. Amen. O fiesta o mcha. Hallelujah. E ka ua ile tua lo woti ile. Ele o fa pe mai cuspoia abia e ora la mole. La ngai tanga te ro amaka ele lo fai. Amuia e oti. O que le quer foi lo amaka kula le. Aya yoki wa sui lo que tulunga yoki wa ko yuko wa yoki wa le fie le tu ka lo fo ya te wa u pole lo o que le lo fo ishuta tu tamale ilona amatanga le soi fuanga na ora it doesn't matter as long as he died in the Ole, upu foi le mo tatou lita. A fe mai ke ora se o langa e ke loa yo tusa me fina lo le tu. Ele ban ku e le tu pe na pe sana mo. Sa u mo e fi taro falta. Ele ban ku e le tu lo mo na. Esia o ia o le tu o te te. Kam vi le tu ta tu ai. Alu se ka le sia to pe na fa su ai le o lo langa fa le. Ya fio mai Yesu fa pela o le ia malo le tua. Amen. Como le tua tato ko tonga. Le tua e tato. Fa o sa minga nei fai i lungo le sanga tumba. Le falua maligo so tato. Ma Amen. ya ko ka ska ko pese ko ya ai to boli ya sa so ka tutama. Ilona o sanga tumba. Le fo ka ko ba o pisi le wa. Aka ko ko libre ya ka ko pese ya le bi ko le tala mi ko ko diu soit for Yesu amen. Ya o mai lo ya tato ko na pena ese te o fana au ata pena de sa so tato tuma o na tu tai ni no o sama tuma tato tutulai tato fa lo dia fulina so tato tuma
When sorrows like sea below, whatever my love, thou hast taught me to say, He is love, He is well with my soul, He is well.